Abeokuta, Nigeria, 1938. Dans une famille où l'on discute politique et justice à table, naît un enfant qui deviendra l'une des voix les plus dérangeantes et les plus géniales de l'histoire de la musique africaine. Son nom, Fela Anikulapo Kuti. Envoyé à Londres pour devenir médecin, il choisit la musique. Trompette en main, il absorbe le jazz, découvre le groove américain et rentre au Nigeria avec une idée en tête. Créer un son qui n'existe encore nulle part. Ce son, ce sera l'afrobeat. Un mariage improbable entre le highlife nigérian, le funk de James Brown, le jazz bebop et les rythmes sacrés yoruba. Des cuivres qui hurlent, une basse hypnotique, des morceaux qui durent parfois 20 minutes sans jamais lasser. Mais Fela ne fait pas que de la musique. Il déclare la guerre au pouvoir. Dans sa communauté, la Kalakuta République, il proclame l'indépendance vis-à-vis de l'État nigérian. Une provocation à visage découvert face à une junte militaire qui ne tolère aucune contestation. En 1976, il sort Zombie, un titre qui compare les soldats à des morts-vivants obéissant aveuglément aux ordres. La chanson devient un phénomène. Elle devient aussi un danger. 1 an plus tard, 1000 soldats prennent d'assaut sa maison. Sa mère, militante historique des droits des femmes, est jetée par une fenêtre. Elle en mourra. Fela ne recule pas. Il dépose le cercueil de sa mère devant les portes de la caserne militaire. Un geste d'une puissance symbolique absolue qui résume tout son combat. La musique comme arme, le corps comme preuve. Il ira jusqu'à se présenter à l'élection présidentielle. Il épousera 27 femmes en une seule cérémonie. Il passera du temps en prison, accusé de crimes qu'il n'a jamais commis. Rien ne l'arrêtera. Son génie, c'est d'avoir compris que la fête et la révolte pouvaient naître du même souffle, que l'on pouvait danser sur une vérité qui dérange. Aujourd'hui encore, des artistes comme Burna Boy ou Wizkid marchent dans les traces qu'il a ouvertes, et l'afrobeat qu'il a inventé est devenu un langage musical mondial. Fela Kuti meurt en 1997, emporté par le sida, dans un Nigeria qui pleure et célèbre à la fois l'un de ses enfants les plus libres. Musicien absolu, rebelle absolu, il reste la preuve vivante qu'un artiste peut changer le son d'un continent et faire trembler ceux qui gouvernent.